Bournou ena vinn, Bournou, hein? Ale ena vinn, ale ena vinn. Tomem nou lerwa, hein? Seki nou ti sante pandan kanpagn elektoral, hein? Abe, Bournou Lavinn, nou trouv sa lor Facebook, pa kone kisannla ki'nn met sa, me mo trouv li bien apropriye, hein? E bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi nou lindi 22 desam 2025, e preske lavey Nwel, hein, e nou koz enn ti kou enn kado ki Navin, le Premie Minis, inn fer nou, hein, e zis, abe, zis kelke zour avan, right? Mo panse sete le mardi 16 desam. Alor, li ti fer enn interview, dimwin li ti partisip dan enn interview, ant gilme, e lor Defi Media Group, Radio Plus, e Télé Plus, et cetera, ti an direk. Hein? Alor, donk, tou dimoun ti pe atann pou kone ki misie Premie Minis la ena pou dir nou, right? E alafin, nou ariv a la konklizion ki li pe zafer lapopilasion, right? Bon, li kler, hein, seki finn ekoute, finn gete, finn trouve, avek ki, dabor, premie zafer, hein, e nou ti pe expect ki enn Premie Minis, kan li ena enn evaliasion so travay e so prozeksion pou ver le fitir, ena pou li fer, abe li servi televizion nasional, hein? Premie zafer ki nou trouve, e se enn klak mazistral a la MBC de mon ami Alain Gordon Gentil, hein? Li ena beau esey explik kouyonad la, me le fait crucial demeure ki, kan ou ena enn zafer koumsa pou fer, sa, se enn zistwar, bann deklarasion gouvernmantal, e pa tro trouve kifer li al lor enn radio prive, hein? Me lorski nou lir deryer tousala, nou get deroulman interview la, nou fini konpran ki se enn zafer, enn retour de l'ascenseur a enn radio ki ti partisip aktivman dan lakanpagn elektoral e ki finn donn enn mari koudmin, hein? E dabor, avan kanpagn elektoral e pandan kanpagn elektoral, Radio Plus ti invit tou sa bann minis, bann kandida, fitir kandida, e de Lalians Lespwar o depar, epi mor dan dezespwar, e Lalians di Sanzman. Abe, ce n'est que justice que de retourner l'ascenseur a bann ki finn ed sa kwartet Soubron e Bérenger, Duval avek Ramgoolam la, e retourn lasanser, hein? Alor, kouma li retourn lasanser, ki gagn ena ladan? Abe, nou pran seki Radio Plus limem finn anonse lor so paz, li gagn 1,2 milion, 1,2 milion, 1,5 milion de vi, hein? 1,5 milion de vi, e tou platform konfondi. Donk, limem Savon Nasional, limem meyer, hein? Alor, 1,5 milion de vi, nou ena enn lalis piblisite ki ti pase pandan sa emision la, avan e apre, e ki fer ke le retour se fait en roupi trébuchante et sonnante et indirectement. Bon, enn lot zour, nou a fer enn kour lor la pou kone kouma zot tir zot lamone dan sa zafer la. E sirtou ki nou kone parmi bann piblisite, nou ena Mighty, Orange, Mauritius Telecom, e nou ena, kouma apel lot la la? Ayo, mo'nn bliy so nom. Hein? Enn zafer gouvernmantal, right? Ki prinsipal sponsor, so State Bank, hein? Donk, nou kapav nway pwason la kouma nou anvi, me enn lektir ki nou kapav fer, petet ki enn zour Radio Plus kapav vini, vinn dir nou, be non, li pa koumsa sa, e se enn koinsidans, e pwin final. Qu'à cela ne tienne, Ramgoolam ete teni de fer sa konferans de pres, pa sa konferans de pres, so deklarasion a la nasion, hein, lor la televizion de Leta. Kontan, pa kontan. Hein? Alor, e mintnan nou koz enn ti kou sa pseudo-interview. Trouv mwa bien sever lor la, me malerezman, li koumsa, hein? E se enn interview kot li vizib ki tou kestion inn avoye o prealab e ki Ramgoolam pe vinn reponn a bann kestion ki'nn poze e an zwan le selwi ki pran konesans, setadir tou so repons, li pe fer enn lektir de la repons dan enn papie, prezime prepare par so bann konseye. Donk, se enn zafer, se enn tartifri, me inn fer li, li bon kanmem ki'nn fer li. Hein? Alor, selman sa, sa interview la, se te plis donn li bann size pou ki, se te pa de kestion, se te, dizon, de repons degize. Met li lor rel, les li ale. Hein? Alor, be, forseman, kan tou finn bien prepare koumsa, li pa priz o depourvi, abe, ki nou kapav expect, hein? De toutes les façons, c'était quoi cette interview-là? Quels étaient les sujets? C'était le putain de programme électoral de l'Alliance du Changement, e ti bizin donn Ramgoolam enn plato e enn platform pou li vinn resit sa. Dan program ki nou ti ena, nou ti ena, nou pou, kan nou vini, nou pou, right? E nou pou fer sa, nou pou fer sa, e nou pou bez sannla, nou pou kas sa zistwar la, nou pou sanz sistem, nou pou, nou pou, nou pou. Dan linterview ki finn done, ki nou finn trouve kom rezilta? Hein? Se nou pou. Hein? Li finn fer enn saple de seki li pou fer, li pou fer. Me tou seki ti promet pou fer, pa finn fer, tou seki pa finn promet, inn fer, e rapidman, alor ki dan lot kote, il faut du temps. Right? Alor, li pe dimann pasians lapopilasion, me toutan, zafer li, right? E, kouma dir, dan le rol de Rocco Siffredi. Right? E trankilman, right? E enn ti vazlinn de PRB, enn ti vazlinn de sesi, me li finn zafer nou. Ah, pena nanye pou dir. Right? Dayer, dan sa interview la mem ki li ti anonse, e li pou amenn soz, le PRB, d'ici quelques jours, la fin, e inn tenir so promes, li finn deklar le PRB vandredi swivan so interview. Alor, Radio Plus gagn drwa, dizon, kapav fer interview ki li anvi, right? Me fode pa li isi, li zwenn dan sa klib de Rocco Siffredi, e pou li zafer nou la, right? Sa fer mwa rapel enn interview, an me 2024, non, an fin avril 2024, avan le 1er me, right? La fameuse interview de Jagdish Joypaul, li ti fer pou Mahen Seeruttun, right? 2 ou 3 zour avan le 1er me. Donk, sa interview la, se te pa enn interview, se te pa de kestion, me de repons done a Mahen Seeruttun pou li etof so zistwar e prepar le rasanbleman di 1er me. E ti prepar osi, right, la tartifri de Jagdish Joypaul, kot li, zour 1er me, nou trouv li lor lestrad ek so linz oranz, right, e li fini par vinn dir ki li kandida, li enn kandida presanti pou le MSM. Donk, apre Babli, nou gagn, mo pa konn lezot, inpe mo'nn bliye, nou ena Jagdish Joypaul, ki li, donk, an soutenan le gouvernman, e vinn rant dan MSM, vinn konseye a linformasion, et cetera. Kot zot la, right? Alors maintenant, la question se pose. La question se pose, c'était le titre de l'émission. Hein? La question se pose, hein? Que nous réserve Nawaz Noorbux? malgre tou, so bann deklarasion, kot li enn zournalis, fer so travay de zournalis, et cetera. Parey kouma Jagdish Jaypaul. Anou atann, nou gete. Right? Alor, donk, sete enn interview konplezan ki lanse, mete Navin Ramgoolam sir leray pou ki li dir seki li anvi dir. E mwa, mo ti pe expect ki Navin Ramgoolam pou vini le 31 desam, pou vinn fer enn sorti piblik. Soz ki li ti promet ti pou fer tou le 3 mwa, zame linn fer, hein? Me linn sorti an avan lor enn plato radio prive. Lakestion e, kifer pa lor Radio One, kifer pa lor Top FM, kifer pa lor MBC, right? Inn swazir Radio Plus. Right? Alor, si ti enn zafer koumsa pou fer, evantielman, ti kapav fer enn panel. Right? Fer sa dan biro Premie Minis, dan Vaghjee Hall, pe inport, li vinn reponn bann kestion tou bann zournalis. Right? E ti pou enn tipe pli kredib. La, ce n'est absolument pas le cas. Alor, donk sa sete pou laparti interview kot misie Premie Minis, right, finn zafer nou. Right? Alor, ki nou bizin fer? Nou bizin kontan, nou gagn bon, right? Nou sote, nou riye, nou gele, be zafer la fini rantre. Right? Alor, donk, kouma dir, sa linz Rocco Siffredi la, li kouma dir linz Batman. Sakenn son tour pran linz la, mete, zafer nou, right? Epi zot ale, right? Jugnauth ti fer mem kouyonad, so bann minis ti fer mem zafer, anou repran linz Batman la, Rocco, linz Rocco, nou met lor nou, aster, Lalians di Sanzman ki pou zafer nou, right? Popilasion ki pou fer? Popilasion, li nek gagn bon. Se sa so plezir li. Alor, mo donn li enn espes bonis, kontan, right? Alor la, pou amize pou Lanwel, epi inn anons PRB. 50 % pou done an zanvie 26, epi an 2027. Right? Alor, 98 000 de la fami Kramer de Katakatorz, right? Ramgoolam finn bour zot, right? Me ki nou pou fer? Pa sa bann la ki pou al proteste. Nou pe tann CTSP pe gele dan konferans de pres se matin, right? Be pe gel pou nanye, right? Erezman ena Bibi ladan, right? Pe met latet. Sinon, sa bann la ki zot pou fer? Zot pou al proteste divan parlman, sink pankart, right? Pey nou nou PRB. Non, mo kamarad, right? To rapel lontan, mo pa kone si pa misie Bibi ankor rapel, misie CTSP, kouma li apele sa piti la? Mo'nn bliye so nom. Reaz Chuttoo, right? Pa rapel lontan, kan zafer koumsa arive, siprim PRB oubien etal li, sipa ki kouyonad la. Abe lindi, lagrev, lagrev zeneral. Right? Tou partou bloke, right? La ki nou pou gagne la? CTSP, ZWF. Pli zoli ZWF la avek Gooday, sipa mo kouma li apele, right? Abe ZWF, so negosiater Ashok Soobhow dan gouvernman, li'nn pran desizion la. Ki to pou al gele? To met pankart divan parlman, right? Aster, nepli fer manifestasion grandioz, tou dimoun desann aster. Aster, 11 dimoun. Pa pran risk, right? Tou sa bann sindikalis la. E nou konn bann sindikalis, to rapel Benedine, pa ti enn sindikalis, pa ti rant dan gouvernman, apre ki arive? Right? Alor zot vinn bour Vanessa isi, zot. Right? Ki nou pou fer? Right? Me selman Ramgoolam kone. La, Lanwel la, abe, tou dimoun gagn bon, right? Pa finn fer nimero 2 ek nimero 3, right? Pa ena sink minis dezafer islamik finn blok lari Desforges, finn donn tou so bann, tou so bann, right? E pe kas dan ta, bel zafer dan lari Desforges. Abe, ki pou arive? Pa pou ariv nanye. Ki nou trouve dan soz, minis soz, minis Boolell, right? So gran realizasion, li met pis lor lisien, Hein? Apre, inn al koup riban dan enn mall a Rose Belle, il y a quelques jours. Mall la, pou kisannla sa? Letan to get bann profil bann dimoun ladan. Be 4 a 14. Hein? Alor, be tou Rose Belle pou gagn bon, inn donn enn soz ladan. Kat, mo krwar ena kat mall dan Rose Belle. Right? Abe, inn koup riban. Ki linn fer de plis? Nanye. Right? Abe, sa fer zot gagn bon. Abe, si to gagn bon, bann la donn twa bon. Lerla nek Boolell nek met sa manto de Rocco Siffredi la, nek zafer twa, be to'nn korek. Right? Dan pe de tan to pou al tir petar la. Savedir to ena enn pake kas, 5000 roupi, enn ron petar. Abe, ant minwi ek minwi 5, to pa pou bril tou to kas, be to gagn bon. Abe, bann la inn donn twa sa koumsa mem, to gagn bon. To touzour pa konpran mem ki pe arive. Right? Apre ki pou arive? Apre to ena task force, pa pou ena enn task force ki pou vini la? Dayer fini mete depi oktob task force la. To pou tann zot koze la. Hein, task force pou vini, nek glis lasezon relizion, to pa konn lasezon relizion, zanvie, fevriye, mars. Hein? Alor, tou platform relizie, to nek amenn to ti plato, to koko, to banann, to laflam, e legliz, to amenn, to aleluya, Lesegner, be to'nn fini dan beze. E bann la kone pou servi twa sa, ena zot bann tsatwa, hein, ki pou organiz sa. Hein? Kouma sa bann tsatwa ki pe organiz remiz kado a bann zanfan pov. Hein? Dayer, zafer la fer zis dan Roche-Bois ou dan lwes laba, hein? E bann gran donater se trouv et Annabelle Savabaddy, dan Roche-Bois, avek Bois Marchand, e li nek met enn ti plas Essan Juman kot li, selila mem ki pa'nn okip Roche-Bois depi li fini li, right? Donk, li vinn fer enn zenere donater. Avek kwa? Avek bonis fin lane, larzan piblik. Right? Alor la, zot pas pou bann bienfeter, mwa, bann depite de proximite, san konte celui qui détient le score de ces affaires-là, Fawzi Allymun, Junior Minister aux administrations régionales, li, li enn spesialis di zanr. Hein? Nek swiv to pou gete, an atandan, selman twa, malerezman, to pa konpran fer fout, to pou al lager pou to pie sapin, to pou al lager pou bonom Nwel, to pe al lager pou to bwar manze, hein? 31 desam, letan to vini an zanvie. Me Rocco Siffredi finn met zot tou a kabas, inn zafer zot enn deryer lot. Right? Apre, bann la nek donn sakenn son tour manto la. Right? To'nn tann koz Soubron? Pli zoli ankor li. Right? Pou fer sa, li al donn bann pov, kouma apele? Bann drom pou ramas dilo. Anfin, li bon, si zot kapav gagn so rainwater collect. Right? Abe, nou ti met Soubron laba pou sa. Hein, le drwa imin, right? Le drwa imin, pou amann lakonstitision, pou sanz sistem. Hein? Li parmi bann ki'nn pran desizion pou bour so bann travayer PRB la, right? Li donn drom delo laba. Mari bon, mari bon, me bann la pe travay, to pa kapav dir nanye, right? Aster nou atann sezon relizion. Sezon relizion vini, nek gete. To nek gete, right? Pa dir mwa to pa kone, right? Nek glis enn zafer Maha Shivaratri, Kavadi, lot nek rantre karem, lot nek rantre karem, lot fini lapriyer, Mahayaj, me to pa'nn fini korek. Right? Kisannla ki pou rapel ki tou sa bann kouyon la, la 60, pe bizin lamone met dan pos, pa pou travay pandan 5 mwa, pou repran an mars. Twa, to kouma enn kouyon, to repran le 4 zanvie. Le 4, le 5, le 6, pli ale le 8, le 9 zanvie, right? To nek pandan kouma mouna dan metro, right? Bann la inn bez kas, inn met dan pos, pe amize, ena pa pou dan pei, ena pou al Dubai, parey kouma lansien gouvernman, epi la, to dir mwa, sanzman? Ki sanzman? Right? Misie Navin, Bounou Navin, ale Navin, Bounou Navin, se tou seki nou kapav sante. Li paret inpe grosie, me se enn zafer telman reel, right? Ki bien sagrin. Right? Mwa, mo gagn onte kan mo bizin dir bann zafer koumsa, right? Me nou oblize. Anou atann, nou gete. An atandan, amize! Amize, Morisien, amize! Pena nanye pou dir, right? Sanzman. Right? Mo pa dir twa ki sa bann blok ki gagn koudpie 60 zero la ti pou fer mie, zot inn deza fer pir. Right? E zot pou revini, zot pou refer. Twa ki to fer? Katakatoz. Right? Nou katakatoz, nou ki diriz pei, nou bann, nou sesi, nou sela. Right? Alor, pou klotir tousala, misie Navin Ramgoolam, li finn fer enn seminer dan Redwi, e Vision 2050. Vision 2050, right? Zordi, get sa. E pli zoli, sa minis ki pa fout nanye pandan enn an la. Minis ekonomik, sipa kouma apel, madam Diten la. Right? Limem ki anons sa, limem ki fer linogirasion zistwar la, li prezant Vision 2050. Me Vision 2026, lane prosenn, to'nn tande, bann inn prezante, inn fer fout. Vision 2026, 2029, 5 an. Ena? Pena. Vision 2050, lerla mwa mo pou gagn konbien? 2050 dan 25 an, right? Mo pou gagn 5 an, mo pou gagn 100 an. Navin pou dan samadi dansez, dan zardin, right? Arete plant pie baobab, e dipwav, sipa flanbwayan, sipa ki ete, bann la plant le per de la Vision 2050. Sa ki pou ena. Hein? Non, fransman. E Morisien, mari kontan, mari kontan. Kan to panse depi lane 2005, 2025 demare, tou minister finn fer lasiz. Inn fer lasiz. Letan fini fer lasiz, inn pran sink minis. Le sink minis de pli fenean, don le minister napa fonksione ditou, e ki enn lese-ale extraordiner, Ramgoolam met enn komite interministeriel, met sa sink minis la ladan, right? Alor, nou ena la ki ena, nou ena Shakeel Mohamed, minis lozman, fer fout pa'nn fer, nou ena Reza Uteem, minis travay, anba lao avek travayer imigre, tou sindika, tou so zistwar, nou ena Aadil Ameer Meea, minis kooperativ, PME, enn fout nanye pa finn fer, epi ki nou ena Ashok Subron, right? Judas Iscariot, celui, right, qui a poignardé les pensionnaires. Right? Sa bann la, sa komite interministeriel la, ki pou fer swivi tou bann proze gouvernman ki pa finn marse, ki pa finn marse. Me zot minister pa'nn marse an premie. Faites des commentaires décents. Partazez la vidéo. Kan zot koup, zot pran zot dezene Nwel, asize, reflesi. Right? Bon nou Navin. Ale Navin, bon nou Navin. Bonne fin de semaine à tout le monde.